Helo i'r gymuned ddysgu proffesiynol digidol ac unrhyw un arall sy'n gwylio'r fideo. Fideo cloi hwn ar godau QR. Fel gymuned, ni'n gobeithio defnyddio mwy o godau QR neu o leia i weld beth yw'r potensial nhw'n addysg. Beth ni'n trial dod o hyd i'w lle sy'n creu codau QR yn ein rwydd, ond sydd hefyd yn galluogi ni dracio unrhyw godau ni'n creu a pa mor boblogaidd i nhw. Felly, os ewch chi bit.ly, iawn, fydd angen i chi gofrestru a cael cyfrinau ac ati. Beth dwi'n moyn wedyn yw, ble bynnag mae'r cod yn mynd i fynd â fi i, so na'r gymuned, blog y gymuned fel enghraifft, dwi'n copio hwn ar y top, iawn, so naill ai right click copy neu Ctrl+C. Dwi'n mynd nôl i bit.ly wedyn ac yn glido fe i mewn fyna. A'n syth, beth mae'n creu yw shortened URL, iawn, un sy'n fyrrach na'r un hir oedd na. So dychmygwch ta hwn oedd yr un YouTube neu beth bynnag. Beth dwi'n moyn wneud wedyn, chi'n gallu rhannu fe yn syth i rhywbeth fel Twitter os ych chi moyn, neu ble bynnag ych chi moyn i fe fynd i. Chi'n gallu rhannu fe'r Facebook hefyd. Ond beth dwi am wneud yw wedi fi greu, mae'r trwy'r broses torch sydd ddangos, fe welwch chi fan hyn, view stats, dwi am fynd fyna, a yn y man hwn dwi'n cael y cod QR. Chi'n gweld fan hyn? Cliciau fyna a dyma fe. Felly os i copy image, dwi'n clicio ar y dde, mynd i enghraifft dogfen Word fi, ble mae taflen waith i'r disgyblion neu beth bynnag, a glido fe i mewn, a gyda bach o look, fe fydd yna. Felly dyma fe, reit, ti'n gallu symud e rownd fel dwi'n dymuno a beth bynnag. Felly dyna fel ei gael e fyna. Beth fydd yn digwydd wedyn yw bob tro mae rhywun yn sganio eich cod chi. Mewn theori, bydd e'n gweud fan hyn sawl clic sydd wedi dod o fyna, so sawl person sydd wedi sganio eich cod chi a mynd i'r lle iawn. Dyna'r bwriad, dwi'n gobeithio bydd e'n gweithio. Os ddefnyddio ni bit.ly, gobeithio allwn ni gael syniad o faint o ddefnydd sydd i'r codau QR. Cofiwch un beth, os ych chi'n defnyddio cod QR, mae rhyw fath o wow factor yn byty fe, achos chi'n disgwyl mynd i rywle wow. Felly triwch osgoi mynd y fe i rywle diflas, os yn bosib. Ewch o fe i fideo neu delwedd, falle sy'n rhoi sioc i bobl neu beth bynnag. I chi sy'n ystyried defnyddio fe gyda rhywbeth llafar, dwi wedi dod o hyd i rhywbeth o'r enw greu neu greu, os i fe, bydd chi'n gallu gwneud fan hyn i'w recordio llais, bydd chi'n gallu gwneud wedyn i'w cysylltu'r llais na gyda y QR code. Ond yn yr un modd, dwi'n defnyddio rhywbeth o'r enw SoundCloud, a dwi'n hapus iawn gyda fel mae SoundCloud yn gweithio. Dwi'n gallu lanlwytho o'r iPad yn rwydd, dwi'n cael URL, so dwi'n gallu cael QR code i fynd i fe, neu roi e mewn i wefan neu beth bynnag. So er enghraifft, yn ymblog deiar wedyn ni i flwyddyn 7, beth sydd mewn fan hyn yw y darnau SoundCloud na mae rhieni'n clicio ar, ond gallech chi hefyd creu QR code i'r man yna. Rwy'n chi ystyried felly, ond ar hyn o bryd peidiwch a recordio lleisiau plant, gan dyn ni ddim yn siŵr eto ble ni'n sefyll o ran diogelwch data ac yn y blaen. Ond mae croeso chi'n neud eich hunain a cael QR code yn mynd i lais eich hunain. Pob wyl i chi a rhowch wybod fel mae pethau'n mynd. Diolch.